re yeng dibukeng tsa rona tsa dibaebele ho itswe kgweding ena mang le mang a bana le baebele ya hae. Ho itswe a bana le baebele ya hae kgweding ena. Mare re a leboha molaetsa ona o fetile. Molaetsa ona o fetile di tla ba teng. Molaetsa o fetile ha ona motho a sa o utlwang. Bomme kgweding ena ya bona ba ne ba na le topic e ba tsamayang ka yona. Ba re we have a choice. Ha ke mametse bopaki bo tswileng ke utlwile hore bopaki bona bo tsamaelana le topic ya rona ya kgweding ena. Hore re na le kgetho. Re le basadi, re le baena, re na le kgetho. We have a choice. Ke yona e bomme ba neng ba tsamaya ka yona kgweding ena. Jwale re tlo sheba molaetsa wa rona, re tlo sheba mo bukeng ya Exodus. Re tlo sheba Exodus chapter 32. Ke kopa re qale ka re tla tsamaya re tlola tse ding. Ke kopa re qale ho verse 1 o felle ho 2 re be re ya ho 26 ho fella ho 29. Exodus 32. Kgaolo ya 32 temana ya pele. Amen. Letsatsing la ka shekulena molaetsa wa rona ke o re utlwile ba ena. Itse ha ho thwe mme mama tshashamise ka pointa bomme ba bang, ka pointa bomme ba bang, ka pointa bomme ba bang. Hwa thwekitse wena. Hwa thwekitse wena ya ba polelo e fella hona moo. Ka re ha ke na kgona. Ha ke na kgona hwa thotla kgona. Ka tshwana le Mosheha Modimo a na re ho yena tlo ko rome o lo ntsha bana ba Israele Egipeta. A re Modimo wa tseba hore ha ke tsebe ho bua. So le nna ke ne ke na le mabaka aka hore na hobaneng ke sena ho kgona. Le leng la lona ke lona leo la hore ha ke na kgona. Mare ke leboga Modimo. Mona re utlwa ka bana ba Israele ba ena. Bana ba Israele re a tseba hore ba ne ba le Egipeta. Bana ba Israele re a tseba hore ba le bantshwa Egipeta ke mang. Mare mona re bona bana ba Israele ke bana ba Israele ba lebetse ka Modimo. Motho wa lebala. Bana ba Israele ke bana ba lebetse ka Modimo. Bana ba Israele ba lebetse hore na ke mang a ba ntshitseng Egipeta. Bana ba Israele ba lebetse hore na ba ntshitswe ke mang Egipeta. Ba lebetse. Motho o a lebala. Motho o a lebala. So bana ha ba se ba lebetse bana ba Israele, Modimo o ba file. Ha re sheba man ho Exodus 20, Modimo o ba file melao. Ha keta ho bantsha o ba file melao ya hore ke batla jwalo ka bana baka le tsamaye tjena. Modimo ba file hore ke batla le tsamaye tjena. Empa ha re sheba 32 ba lebetse. Ba lebetse. Dintho tsohle tse banang le tsona ke tsa bona. Ba lebetse hore na ba di fumane jwang. Ba lebetse ba di fuwe ke mang. Motho o a lebala. Motho o a lebala. Ke mona bana ba Israele ho thwe batla ho Arone. Ha ba fitla ho Arone ba re ho yena re etsetse namane re iketsetse Modimo ya tla re etella pele. Ke ntho ena ke reng motho o a lebala.
ma re bona kelello ya bona rona e reng kelello ya bona ka lebaka la hobane ba ne ba le Egepeta ba tseba hore Egepeta ho ne ho rapela medingwana ba di bone dintho tsena male mo ba phetseng teng Egepeta ba tseba hore jwang kampong jwang ho na le ntho e re tshwanetseng hore re rapele ba tseba hore e teng ntho e re tshwanetseng hore re be tshepo ya rona ho yona ba re etsetse modimo re tla mo rapela re etsetse modimo eo re tla mo rapela ba lebetse hore ba tswile ba sena letho ba lebetse hore diatla tsa bona di ne di sa fupara letho le bakareng lena re beile tshepo ya rona ho lona ba bone fela ba tswa empa ha ba fihla tseleng ba re etsetse hobane nthwena ba hotse ka yona ba holetse Egepeta ba bone ba Egepeta ba etsa mahlabelo ba bone ba Egepeta ba etsa empa rapela eng jwale re etsetse le rona re etsetse re tlang ho mo rapela hobane moshe ha re sana tshepo ya hore re tla boela re be mmone hape ha re tsebe rona ho etsahalang ka yena moshe mateng empa se re se bonang fela kapo se re se hlokang jwalo ka ba Israele re hloka ntho eo re tla e rapela re etsetse utlwa Aaron lena o lebetse Aaron kana ine le yena yeo aneng ana le matla ho bona Aaron ho beuwa yena boetapele bana ke moshehayo Aaron ke yena tshwereng utlwa Aaron lena o lebetse Aaron lena o lebetse o nana le hona ho rakare le a tseba hore modimo itseng una ka ba hopotsa hore mane chapter 20 wa Exodus hore fuwa melao ye re tshwanetseng re phele ka yona jwalo ka bana ba modimo mare o a ba thusa are ba godisang basadi ba lona le baga ba lona le bagadi ba lona ke tsebe ho betla o holetse moo o a tseba hona namane etsuwa jwang ene o yentse o a tseba hona etsuwa jwang ba etsang ba godisa a ba etsetsa namane ba e beha ba re ena ke modimo wa rona e re tlo mo rapelang ba lebetse modimo yane ya sa bona haleng ka mahlo ba lebetse modimo yane ya o bonang diketso tsa hae fela mare ka mahlo sa mmone ba mo lebetse le matsatsing a ka sheko lena re sana le bona bahlanka ba modimo ba thetswang ke diphutheho ba thetswang ke balekane ba bona ba lebalang hore na modimo itseng ba batlang hore dikereke tsa bona e be hotletse ba iketsetsang ba sa le teng le hona jwale re sana le bona baruti ba jwalo re sana le bona baruti ba jwalo speaker sa bomme ka ne re tshwere ntho o itse a re bomme bane ba ka nako yane ba lwanetse democracy a re mokgotsi rona re hloka ho lwanela modimo a ba sa le teng ba ina ba re mona ke emela modimo wa ka maemo a dumela ka pa sa dumele ke emela modimo ha ba sa leo ha ditopo di re tshisa re di lahlela kwana hore le nna ke a kgona a ronola lebala a re le nna ke a kgona ho e bopa ntho eo e ka nna ba ine le ena na etsetsa ba Egepeta ntho eo hobane ke re ne le makgoba bana ba Israele ba ne ba sebediswa kwana e ka nna ba ine le ena neng a specialize ka ho etsa namane ke mo kgona ba mo latileng ba re etsetse Arone a ba etsetsa Arone a lebala hore modimo o itseng a lebala ho ba hopotsa jwalo ka ha e le bo ena ana le boikarabello hodima bona a lebala le hore modimo a ka nna mmotsa a re setjhaba sane se shwele ka lebaka la hao Arone kotlo e hodima hao ha e atla ntho eo ha e atla ntho eo ho yena ya hore a ba hopotse hore no re hloka ba ena ba tla emang ba re no re emela modimo wa rona re hloka ba ena ba tlo emela modimo e le ka nnete ba sa tlo tsamayang le maemo
hobane maemo a mang a re tlosa ho Modimo. Maemo a mang a re tlosa ho Modimo, mare re hloka ho emela Modimo. Re hloka baina ba tlotlang ba re mona Modimo ke a mo emela. Le bahlanka ba Modimo ba ya lebala, ba bitsitsweng ke Modimo. Mohlomong Aaron o na tshaba ka lebaka la bane ba tlile ba le bangata ho yena, a tshaba hore batho bana ka mokgwa ba halefileng ba ka nna ba mpolaya. A re ke pholose bophelo ba ka, e re ke ba etsetse. Mare o na le kgetho Aaron ya hore a ka re ha ke etse ntho eo. O na le kgetho, empa a ba etsetsa. Bahlanka ba Modimo ha ba tshwanetse ba bue molaetsa matsatsing a ka shekolena ntate moruti le kena tsietsing hobane mama Shashamiso o tla go no bua ka yena. Mare Modimo a re bua tjena, mare o tshaba ho bua molaetsa wa Modimo le jwalo o re mama Shashamiso o tla reng, o tla nkwatela. Ha ke batla ho bolaisa bana ba ka tlala, bana ba ka batla ho shwa ke tlala ha nka bua tjena. O bitsitswa ke mang? O na le taba le mama Shashamiso le tjhelete ya hae, o bitsitswa ke Modimo. Bua se Modimo a reng o se bue, Modimo o tla iponela. O re dinonyana di a ja di a kgora, ha di sebetse. Modimo a di hlokomela. Modimo a di hlokomela hobane dinonyana di dutse seo Modimo a di etseditse go di sietse. Ho se mo tla uka molodi wa tsona o se o tlo tsoswa ko ona, ha ona mohlang di feilang hobane di tshepile Modimo. Modimo a haka kang dinonyana, a re haka kang batho, lona batho, haka kang wena motho, haka kang wena motho. Khalemela lentswe la Modimo le go khalemele, lentswe la Modimo le re o laye, lentswe la Modimo le re o rute. Mama Shashamiso a batla ka pasa batle, bua lentswe la Modimo hobane ka tsatsi le leng wena o bitsitswe ke Modimo. Modimo o tla o botsa hore tsatsing lane le go file molaetsa ka lebaka la hobane mama Shashamiso a na le teng, wa tshaba ho bua, wa tshaba ho bua hobane mama Shashamiso na le teng. Mare nna ne go batla o bue tsatsing leo, wa ya ka mora maemo hore maemo ha ntumelle, ha ona ntho e ke tla e jang le lelapa la ka. Re tlohelletsa se Modimo a re mo seetse, o kgutlela ho Modimo re Modimo re a safara. Modimo o tla iponahatsa, Modimo o tla iponahatsa. Ha re tloheleng ho thetsana, ha re tloheleng ho thetsa baena, bahlanka ba Modimo ha ba tlohelle ho thetsa diphutheho, ebe ha bui seo Modimo a batlang a se bue hobane se ne se tlo thusa motho e mong. La be ne se tlo hlaba mama Shashamise, mare mme Maitumelo o na tlo thuseha. Mme Maitumelo o na tlo thuseha. Mama Shashamise a hlabehile, ha wa etsa ka pelo e mpe. O yentse hobane Modimo a re, Modimo a re, Modimo a re. O yentse seno hobane Modimo a re etsa tjena. A laela wena jwalo ka mohlanka wa hao. Arone a lebala, Arone a lebala. Le rona re le bana ba Modimo re a lebala hore na re tshwanetse re tsamaye jwang. Re a lebala. Ke ka ho ka dinako tsohle re tshwanetseng hore re dule re ntse re itlhwekisa, re bala lentswe la Modimo, re bala re rapela hore re tsebe hore re etseng, re ntjhafatse selekane sa rona le Modimo. Re a lebala, re a lebala. So bana ke bana ba Israele, ke bana ba Modimo, ke bana ba Israele, empa ba lebetse, empa ba lebetse. Matsatsing a ka shekolena re kgethile re tlile ka Ra Baptist Church, re re ke kereke ya Bazalwane, ke kereke ya Bapholoso. Mare ha o sa hlola o bona phapang pakeng tsa kereke ya molao le kereke ena hobane re lebetse. Re hloka ho ka hopotswa hore na re tshwanetse re tsamaye jwang Modimo. Re hloka ho ka hopotswa, re hloka ho ka hopotswa. Re ka bentse re dutse kerekeng tsa rona. Ke na le kereke ya ka e ke neng ke e kena, ke a ikgethela ena, nka bentse ke dutse ho yona. Mare matsatsing a ka shekolena ha re bone phapang. Se ba se etsang re a se etsa,
re be re ba thuse re be re ba bontsha ga ihlile wena ha o etse hantle nthwana hantle yetsuwa tjena hantle nthwana yetsuwa tjena no bana ba modimo ha re khutlele mo modimo ha re mamele modimo bana ba Israele ha ba se ba le tseleng ke mona mo Moshe ho thwe Moshe modimo la theola Moshe a re bona ke bane ba lebetse re modimo ibile o ya bona o keke wa ipatela modimo a re ba bone Moshe ke ba le ba etsa eng Moshe ha thewa ho thona nkile matlapana itse Moshe ha bona a hlokofala bohale ba hae ba tuka hobane a boulella modimo wa hae ho thwe matlapana o ile a lahlela fatshe a ile a tshwatleha ha bona se etsahalang ho bana ba Israele Moshe a tshwatla matlapa ao hobane a boulela ka modimo wa hae a re ke ntho e le etsang a modimo itseletse tje o botsa Arona hobaneng ha o entse tsena Arona wa ikarabella o re ba le batla ba re tjena le tjena mara o nona le kgetho ya hore na o kgetha o sebeletsa mang o nana le kgetho Arone Moshe bohale ba hae ba tuka hobane a batla ho sebeletsa modimo hobane a kgethile ho sebeletsa modimo a re enwa ke modimo wa ka ke boulela ka yena enwa ke modimo wa ka Arone haebe wena ha wa mo kgetha nna ke mo kgethile enwa ke modimo wa ka sister o buile hore dintho tsa na di etsa ka nako eo o holetse kerekeng mara ona sena kgetho na soka kgetha ona soka a kgetha ho fihlela nako ya hore a kgethe e fihla a re jwale ke a mo kgetha ha sa kgethile modimo a fela phela ka mogwa modimo a batlang a phele ka teng hobane mo kgethile ka nako e ntse le fela taba ya bongwana ya batswadi ke ile mona ka lebaka la batswadi a tlameha hore a kgethe Moshe ke mona ma bolelang a bua hore ba reng ka modimo Moshe a re ha qeta ho botsa Arone a botsa rona setjhaba sena hobaneng o sentse tjenana Arone o nona le hona hore o ka hobaneng o dumetse ho etsa leso Moshe ya kgethile modimo a ba bolella ho thwe o ile a ema diahelong a re ba reng ka Jehova batle ho nna kgetho e kala botjha hape ba reng ka Jehova batle ho nna bahlanka ba modimo ba rera retle a re ba reng ka Jehova ba ile ba kgetha ha ba qeta ho kgetha bana ba reng ka Jehova o tlo bone le ha monyetla o santsane o le teng o fuwa chance hape ho sana le badulang hobane ho thwe ho na le ba ileng ba tlameha hore ba bolauwe Moshe a re ho bana re ka lebaka la hobane lona le ka mona modimo a re le tlame disabole le bolaye ho na le amang a maemo kapa hona le tse ding tsa dintho tse utlwang hore ena nkeke ka e tlohela nkampa ka shwa le yona ba reng ka Jehova ba utlwang hore maemo a dumela kapa a sa dumele ba lapa kapa ba kgora re tlo emela modimo ba atumela ba kgetha ho thwe kgweding ena re na le kgetho mohlomong tse ding tsa dintho o di etsa hoba o di entse hobane o sa tsebe mare o na le kgetho bana ba Israele ba le ba tlameha hore ba kgethe ho thwe baraba ba lefi itse ha ba tla ka pele kgetho ya bona ba kgetho e bohloko hobane ba le ba tlameha hore ba bolaye ba sa qenehele
Haeba ke kgethile, monna ka ha kgetha ke taba hae. Haeba ke kgethile, bana ba ka ba kgetha ke taba bona. E ska re sa bole ha e fihla pela bona, ka be ke ikwekwetla ke re khana ke wa ka. Khana ke wa ka. Lentswe la Modimo le re ba bolaya. Seno sa ho kwekwetla Saule itse ha tlameha hore a bolaye dinku, a fuwe taelo hore a bolaye, a di kgetha, a hopola molemo wa tsona. A re nke ke ka bolaya kgomo ye ke sena dijo ka fridge. Ena e re ke e tlohelle. Ena e re ke e tlohelle. Ke ka ho ke re ntse dintsa dintho ha o tlameha hore o bolaye, o sheba molemo wa yona ho wena. E benefita wena, e benefiti Modimo ntho eo. E benefita wena se Modimo. Modimo itse bolaya. Ha Modimo a itse bolaya, bolaya Modimo o tla iponela rona o tla ja eng. Ba tlo etsetsa Modimo mahlabelo. Ba bana ba ebetse hore ba tlo etsetsa Modimo mahlabelo. Modimo itse ba mo sieletsa mahlabelo. Ha re jwalo. O itse bolayang. Ba kgetha. Ba nahana hore Modimo ha ba bone. Modimo o dutse a re shebile. Modimo mahlo a hae a tadimile ba batle le ba babe, a dinqalong tsohle. Modimo o bona ntho enngwe le enngwe. Enngwe le enngwe. Ke ka ho dinku tseo di le tsa hlaela. Ene Modimo o la molahla. O la lahla Saule. Hobane ha etsa se Modimo a itseng a se etse. Ska dumella hore Modimo a o lahle. Le ha nna nka o lahla, mare ska dumella hore Modimo a o lahle. Ska dumella hore Modimo a o lahle. Ska ipea positioneng ya hore Modimo a o lahle. Hobane o tla o lahla. Modimo sa itseng wa se etsa, wa se etsa. Ha go be permission o mang kapa mang. Wa se etsa. Se Modimo a itseng wa se etsa, wa se etsa. Modimo la lahla Saule. Hobane ha etsa seo a neng a batla se etse. Bana ba lefike bana Moshe wa ba bolella hore ho thwele bolaye. Ho thwele bolaye. E mong a bolaye ngwanabo, e mong ka yena. O ska qenehela. Hobane seo se qenehetseng se ka nna sa bolaya wena. Seo se qenehetseng se ka bolaya wena. Se ka bolaya wena. Modimo a re bolayang. Modimo a re bolayang. Le matsatsing a ka shekolena ba ntse ba le teng. Ba ntse ba le teng ba reng nkampa ka shwa. Nkampa ka shwa le yona. Ha o kgetha hore kampa shwa le yona, khutlela ke re kenya le apostola. Ke re ke ntsale tse re tswang ho tsona. Ha ke re ona re tswa ke re ke ga kgetha ra re Modimo re batla ho tsamaya le wena. Modimo a re ngwanaka ha o batla ho tsamaya le nna, melao ke yena. Melao ke yena. Melao ke yena. Empa re iphapanyetsa melao eo. Modimo o tla ntshwarela. Re bua ntho hore Modimo o tla ntshwarela. Modimo o tla ntshwarela. Tse ding tsa dintho ba ena ha di batle hore moruti a tlo o rapella, di batla wena. Di batla wena. Moruti ke kwa mbeya matsoho wa ngrapella ka re ha ile ena ke khutla ka yona, ke tlo khutla. Wena o bapadile karolo ya hao, mare nna ke tshwanetseng ke etse kgetho ya hore na ntho ena ke a e lahla kapa jwang. Ke tlo etsa kgetho ya rona ke utlwile kapa ha ke a utlwa. Bahlanka ba Modimo ba sebetsa ka thata. Ba re beya matsoho. Ba re rapella. Empa ha re batle ho bolaya. Hona jwale re phela nakong ya mohau. Ha re bolaye re tsholla madi. Ha re etse sale tsa ka nako yane ya ho tsholla madi. Ha re bolaye ka sabole. Ke nnete ho itswe ba tlameha di sabole tsa bona. Ba bolaye. Empa ha re bolaye ka sabole hona jwale. Ha re bolaye re tsholla madi.
ha re bolaye re tsholla madi, o bolaya se ka hare ho wena. Ha o sheba mane ho ba kgalata, ya bua hore na o bolayang, mesebetsi ya nama ke yona o tshwanetseng o e bolaye. Ha o thonke sa bolo fihla o kape o msene. Mesebetsi ya nama ke yona ya o e bolayang. Le hloyo le ka hare ho wena o tshwanetse o le bolaye, bokgopo o tshwanetse o bo bolaye. Modimo di buile mane ho ba kgalata seo o tshwanetseng hore o di bolaye, seo o tshwanetseng hore o di bolaye. E sentse moruti a tshwanetseng hore o rapelle ho tsona tse wena o tshwanetseng ho di bolaye ho wena. Bolaya tsohle tse sa kgahliseng Modimo. Tsohle tse sa kgahliseng Modimo di bolaye. Di bolaye. Ha re batle ho bolaya matsatsing ana. Ha re batle ho bolaya. Modimo a ka nka ntho, moruti a ka nrapella selemo kaofela, a nrapelela ntho e le nngwe. It's just fela moruti ha mpotse hore na bothata ba hao ke eng. Ha na ka botsa ona o bothata ba hao ke eng, ba hao ke eng, o na tlo man mama tjhatjhanise man, ke na le selemo ke mo rapella nthong ena. It's just fela moruti ha botse hore na bothata ba hao ke eng. Ha bo batle moruti bothata bo. Bo batla wena o bolaye. Ha bo batle moruti. Bo batla hore wena o bolaye. Jwalo ka ngwana Modimo. Bo batla hore o bolaye jwalo ka ngwana Modimo. Ha re itlhwekiseng. Modimo o re ho moshe e re ba bolaye. Modimo wa rona o rata bohlweki. Modimo wa rona o ya halalela. Jwalo ka itse halalelang hobane le nna ke a halalela. Ha re itlhwekiseng. Ha o tlo hlwekiswa ke moruti. Ha re itlhwekiseng ba ina. Ha re itlhwekiseng. Ha re itlhwekiseng. Ho itlhwekisa ke wena o hlokahalang. Ha ho hlokahale moruti. Ha ho hlokahale moruti. Ho batla wena jwalo ka ngwana Modimo. Jwalo ka ha o entse kgetho ya hore ke kgetha o tsamaya le Modimo. Bane ba le ba ikgethela he ba re rona re ka mparashwa. Ke nana ba fokoleditse moshe mosebetsi. Ha ke tsebe ka kelello ya ka ke nahana hore ba fokoleditse moshe mosebetsi hobane ba le batla ba re rona ra itulela re ka mpara bolauwa. Ho fapana le hore re ne re ye ine le ba the same story ko re fela ha re ikgetheleng rona he hore ho ja re ne ra sala e khepeta. Hore ho ja re ne ra sala e khepeta. Ha re kgetheng ba ena. Ha re tsamayeng le Modimo. Ha re tsamayeng le Modimo. O seo o leng sona ka lebaka la kgetho ile ngwa etsa. O seo o leng sona ka lebaka la kgetho ya o ile ngwa etsa. Ho tseba wena rona kgetho ya hao ya o khotsofatsa kapa ya o khotsofatsa. Ho tseba wena rona kgetho ya hao ke ya Modimo kapa ha se ya Modimo. Yo fa khotso kapa ha yo fe khotso. Kgetho ke ya hao. Empa le hona jwale Modimo wa rona hobane ke Modimo ya tletseng mosa, ke Modimo ya tletseng mohau, o sa fana ka chance ya hore kgetha. Haeba ena ye o ikgethileng o a bona hore ha se yona, qala fatshe o kgethe. Ha hona mo senang kgetho. Re tswa kgetha EFF le ANC. Re tswa di kgetha, ha hona mo senang kgetho. Re tswa di kgetha. Ene ntho ya o ikgethileng kapa ntho ya o ikgethang ke ntho ya o e ratang. Ke ntho ya o e hlokomelang. Ke ntho o tlo boulela ka yona. Ke ntho o tlo boulelang ka yona. Hobane o ikgethile. Ha hona motho a o qobeletseng go ikgethe. O ikgethile hobane o e rata. O ikgethile hobane o e rata. Bana ba dikolo ba kgetha le bona. Ke mo kgona ke reng ha hona mo senang kgetho teng. O a kgetha di subject tseo di batlang.
hore na a tsena di tlo ntswela molemo kapa ha di na ntswela molemo. Ha o bona hore atjhe ena e kare ha ena molemo for nna, wa e tjhentjha. Wa e tjhentjha. O kgethe ntho eo e tlo o tswelang molemo. O a tjhentjha, o kgethe botjha. Sekolong ha ka kang ho Modimo wa rona. Ha ka kang ho Modimo wa rona. Ya ke ngabare mare mama shashamiso no itso batla nthona eng ha ke tla ke re ntate e ka re kgetho ya ka empeile tsietsing. Wa o tshwarela. Wa o tshwarela. O boela o tsamaya le yena hape. O boela o tsamaya le yena hape. O a tshwarela Modimo wa rona. Modimo wa rona o ya tshwarela baena. Kgetha. Kgetha. O re ho bana ba Israele hore jwalo ka ha le ikgethetse Jehova, ntho e nngwe le nngwe na le ditlamorao tsa yona, e na le botle ba yona. Ba kgethile ba re ka Jehova ba re batla Modimo rona. Ha ba qeta ho bolaya, Modimo ile a ba hlonolofatsa. Modimo ile a ba hlonolofatsa. Ha ka ba re ke le ka bona ile wena o ka pele o khumameng pela setshwantsho sane. Ha re jwalo. Ha o hopotse. Modimo o la hlonolofatsa bana ba Israele. Ene a hlonolofatsa hona ka jeno ha re selemo se tlang a re ka jeno hobane o mo kgethile. Hona ka sheko lena. Ha o sheba mane ho Deuteronomy yona e bua hore ke beile bophelo le lefu. Thohako le hlonolofatsa. Re a fuwa keletso, kgetha bophelo o phele. Ha o sa re kopile ditso moo, kgetha bophelo o phele. Kgetha bophelo o phele. Joshua ena o re ha ile nna le bantlo ya ka. Ibile pele a qala ka yona o re ha e ba le sa batle ho sebeletsa Modimo, ikgetheleng. Le ha le ka la kgetha medimo ya ne ya lona e khepeta. Ikgetheleng. A re empa ha ile nna le bantlo ya ka, re tla sebeletsa Jehova. Ikgetheleng. Ha ile nna le bantlo ya ka, re tla sebeletsa Jehova. Baena ha re kgetheng. Ha re kgetheng bophelo re tsebe ho phela. Ha re kgetheng bophelo re tsebe ho phela. Ha re kgetheng bophelo re tsebe ho phela. Ha re emeleng Modimo wa rona. Ha re bouleleng ka Modimo wa rona. Ha re bouleleng ka Modimo wa rona. Batho bana ba dikereke tsa di ministry ha ba batla hampe ka kanto ka baruti ba bona. Ba boulela hona la ntso tho o entse eng. Ha batle nix ka yena. Ha batle nix ka yena. Ha re bouleleng, ha re rateng Modimo wa rona ka tsela e jwalo. Ha re rateng Modimo wa rona ya re fileng bophelo. Hobane re phela ka yena. Ha hona motho a tla go mo patetse bokae ho Modimo go be ntsa phela hona jwale. Ha na rata Modimo re ka be re le siko kaofela. Ha hona motho a patetseng. Ha hona motho a file Modimo le 100% ebile ha batle le sent ya rona. O batla fela hore re phele ho ya ka mo wena a batlang ka teng. Ke a leboha ba